Nā, me kōrero tātou ki a Tūmamao Harawira iaianei, tō tātou mātanga hākinakina. Tūmamao, tēnā koe. Ā, tēnā koe, Scotty. E hoa, kei roto tētahi o whanaunga o Ngāpuhi i te kapa Philadelphia Eagles, ngā pouākai mō te NFL, ā, kāre kore kei te tautoko koe i a rātou, nē rā? Āe, kua roa nei au e kōrero ana ki a koe, ko te, ko te mātua o te iwi Māori, ko tātou o Ngāpuhi, nō reira, me whera ka tika. Āe, tika tonu rā te kōrero, he tino hōnore nui tēnei, kua utaina ki runga i tēnei uri Māori, me te mōhio tonu, ko tōna 100 miriona tāngata horapa i te ao, ka mātakitaki i tēnei tukinga nui, arā, ko te Super Bowl. Ka hoki aku mahara ki tō tāua matua, a Riki Ellison, me te mōhio tonu, koia tonu tētahi o ngā tino whetū o mua o tēnei whakataetae, ko te manako rā ia, ka eke te, te poi Māori nei hei te Super Bowl i tēnei, hei te, hei te rā hina e tū mai nei. Engari e kore ngā pouākai nei e turaki i a Tom Brady me ngā New England Patriots, nē rā? Ko Tom te tino i tēnei ao, ko ia te Michael Jordan o tēnei tūmomo hākinakina. Engari kia mōhio mai anō tātou ko te kapa Eagles of Philadelphia te tino kapa o te whakataetae NFL i tēnei tau, engari kei te, kei te whai haere ahau i te wairua o tōu kōrero, ko Tom Brady, ko Kāore i kō atu, kāore i kō mai. Tāua, tāua ki tēnā whakaaro. Nā, 15 ngā kaipara kua kopoua ki te Kapa Kaipara o Aotearoa mō te Taumāhekeheke Hoa Whenua hei te Paengawhāwhā, engari e hoa kāre tētahi Māori kotahi i reira. He aha ai? He māngere nō tātou, kāre rānei tātou i te rata ki ngā tātāwhāinga o te ao kaipara? Kei hea ngā Māori? He āhua rite tonu pea ki te hākinakina gridiron, ki te whakataetae NFL, i runga anō i te mōhiotanga he kaha nō tātou te Māori, he aroha nui nō tātou o te ao Māori ki ngā hākinakina pēnei me te netipōro, te rīki, te whutupōro. He kaha nō tātou mātua, o tātou Karani māmā o tātou karani pāpā ki te haria tātou ki roto i te ao whutupōro. Nō reira, mena rānei he hiakai nō tātou kia kitea tētahi kanohi Māori ki roto i ēnei tūmomo hākinakina, me kawe tātou i ō tātou tamariki ki aua tūmomo hākinakina. Ka pai wēnā tohutohu e hoa. Miharo. Nā, Takiwhitu IRB, mō te wā tuatahi kei roto tēnei whakataetae i te rohe o Waikato, ka whai hua rānei tō tātou kapa i te whakatūnga o tēnei whakataetae ki wāhi kē atu i Te Whanganui-ā-Tara? Ki au nei, āe. Ko te āhua o te, o te papa tākaro o te tini keke ki roto o Te Whanganui-ā-Tara, he porowhita te āhua o tērā, o tērā papa tākaro. Ki te titiro atu tātou ki te papa tākaro ki roto o Kirikiriroa, ā, kei reira te hunga mātakitaki kei ngā tahataha tonu o te papa tākaro. Nō reira, ki reira, ki, rongo atu ai pea ō tātou kaitākaro ki te whakapono nui kei roto te ngākau o ngā kaimātakitaki whutupōro. Ki au nei, he toanga nui tēnei mō te iwi o Waikato-Tainui, kai te whakaatu atu rātou i tō rātou manaakitanga ki te ao whutupōro whānui tonu. He mea miharo tēnei ki a au. Ka pai Tūmamao, i puta ētahi kōrero pai i a koe i tēnei, tēnei rā e hoa. Ētahi, ētahi. Taku māka mau, whitu i roto i te tekau, whitu i roto i te tekau. Tēnā koe Tūmamao, mihi ana ki a koe, kia pai ngā rangi whakatā.